Pal pergosi partarias na malo paridahan na suksuk perlopan na tabo na dialapan managot tinaruho botari. Di sana bang neng Roma hami manaruos sati-sati di atas ni pinggap pasu pinggan nahot asa upasahat tami ma tu rajai. Gabi ma jala horas di parbue ni parsaurata manang jauh-jauh na uli siya kamu bona suhu bolon nami. Nung atong manatapak kita songon na hudul-udul songon na mardala di ataran na bidang si konggom nasa pangisinaon. Saun ari pedi hamu raja bona suhud bolon nami. Asa udutat na mamakatay buha raja nami nga way tamakatay. Nauli amang padde nami. Gabi majala horas di hata na madok, di batado hatay di labung ni di batado hatay jala marsaur. Si ronggok si tata di sihita hudul di sido nomor 2 di bata. Matutup. Imahita nomor hata na uli rap dohod dongan na 2 tolu parsadaan ni ganup. Saunari pe di di pasahat tamu sati-sati pinggan na hot di hudulan na marakup dohot na sa isina. Bukti ni nomor 2 di bata do o mamasa-maso hita bangso batak na madok. Asa tuat maparnidolok marto koto siya lagudi. Pinukan ni Raja Ijolo hot jala gabi do hita pay huti-hut siya pudi. Asa si mula suku-suku mula nonang-nonang mula ni hata ipe asa gabi marhata-hata. Si takas ni nauli si takas ni nadenggan. Buah-buah ni parhorasan, buah-buah ni panggabian si tangi honon ni si parayon si peopon ni roha. Asa dia malaklak na, dia unok na, dia hatana, dia nidok na. Takas barita hod damang. Mauliate mapadde nami namanukum manuma yang rajai disitakas ni panggabean paroraso diulata sa darion siantong-atongan nami. Ima oppu marvel boru situ morang. Ditikini ngoluna raja nami si ulahon ada do ina nami hon. Opertusido dinapasidong hari-hari na dia pasahon. Neng ulahonon nami ma adat persaur matuhon ni dainang nahuhaholong yamion. Ima raja nami si takas di panggabian parhorazon. Sidok boti mahami raja nami. Olop, buah-buah panggabian, buah-buah parhorasan do HP na binari tahun ni rajai. Ima naong jumolo marujung ngolo sadaina naong saur matuhon. Pinit jala di pertakok ni mata ni ari di arisa dari oma nang beno nang patopauta ada parsaur mataon ni inata nong jumolo modingon pinit tani ulo non sahat matutuju pagabe jala dapot na jinalahan Mau lihat tepat nami. asa sahat ma songon torda ni napila sahat mo na ima pinggan na hot asa hot ma panutuan manutu pulung-pulungan hot ma tong paranod di bagas Tuhan asa totong di bagas adame jala marsiha holongan marisihot di baik kamu dohot beraspir asa pir mapok di bahul-bahul may pasalongan pir matong todita luju-luju dalan yaka pasalongan di nama muka di nama nongay sahat ro di napaujuk ko kita ulaw na tapad-pad di partikyanon tiar hita law tujay tiar law tujulu mardongan di bahik kamu dohot ringgit sitio suara iman na pinatupan di pamaritata asa silamlam uruh-uruh yatong silamlam aik toba dakdana hidang adong nama rungut-ungut nama godang sahat nama tua totong di bagasalas ni roha iya nama tua penggeng masahat saur matua asa hupa 2 hali hami mamang tobak ni siap baloma para saran ni leang-leang horas mahami sinarya nama jalo akup ni hamu suhut nama ngalean ada orang sohu pasahat tabi tuhamu partikyan or raja nami hata ni si tua-tua nama dok asa binungut mabulu duri sa jokal 2 jari naujui na ulo marsiajar do damang alay saunari gabi manuturi tekas do damang namalo jala si godang parbinotoan namalo mamiding di hata parpustaha di tolonan saunari pe raja bona suhut bolon nami lumupi madihamu na pinaraja nami asa tuturi damang mabona suhut bolot na mabetangan namar sobot tu namar 2 di bata asa jolo hupa tu pahami sa godang tangiang digawari may si pitulili Mau lihat tepat nami. dang namang ulahon si hape lebigun alay marhite di mong nami mahami at tong mangelek asa anggiat mamita mamaso-maso na martua di bata di ulaw na tapadu-batu di partikyanon hata nito hata do na madok di bidu 150 puji hamu majahoba marhite ogong pangonggang dohot ogong panonggahi dohot tortor na marliat-liat sudi na nasa na marhosa ikum memuji di bata apalagi do na nang siulahon nam di partikyanon dadahami na mangulahon si hape lebigun ima sangap di hamu di pangulan di hurian nami.
Sebelum nami asa alap pa mo masongot tulak ni debatiar muna ala sisa datangi yang dohita. Uri ko nakon yung dohonon niya, mang nakon paupo pangguaran. Oh, itu. Itu, salongan. Pirma to dita, lucu-lucu manang dia ka pas samota. Horas. Adorak sehumulai hami tortor nami. Adong do hatana situ tua nama dok sianjur mula-mula siajur mula toppa. Mulani rumah ijuk mulani. Sokon na somal taulah namang jolo. Oh iya, mulai tema. Amang adorak sehumulai hami tortor nami. Marpangidoak kami asa alu-alu hodamang ma tu hatta Yesus Kristus ima debatasi tulusada debata ama anak dotot di porbadia alu-alu hodamang ma. Mau lihat ya mamang sonari pe alu-alu hodamang ma tu sahala raja asang dia diparsahalai sahura hami akka pinopar ni dainangon alu-alu hodamang ma. Mau lihat ya amang sonari pe alu-alu hodamang ma tu amat taraja inata soripada situan na torop tu panggonggomi di luaton alu-alu hodamang ma. Mau lihat ya pada nami neng mulayan nami ma tortor nami opetong asa sianjur mula-mula main na sianjur mula toppa mulani rumah ijuk mulani rumah gorga mulani anak marbisuk mulani boru marroha asa marmula matong nauli marmula nadengkan ope bay damang ma godang mula-mulai. Sonari amang neng parsopa mahami tu debata Jahoba anggiat di pasu-pasu saluhu na pinopar ni dainangon di pudian ni dainangon atong bay damang ma godang sobba-sobbay markalili kita tulu hali di tempat kita mutar di tempat. Mau lihat ya mapadde nami sonari atong asa lihat gabe lihat parahorason di saluhuna pinopar ni dainangon neng mga liak mahami peparan ni dainangon tiga kali keliling ya, 3 kali.
damang pada nami. Gabi ama. Asa tinahu ay natio binay tu panuhatan. Badamang magodak si tio-tio los padungwa tu hasahatan.